That is it, man, and a code yuh see it. Yo, yuh can see seh doing nice, man, enjoy himself. Mi nah tell no lie, but yuh done know, him nuh fi pree di negative people dem weh a send violence to him, yuh see it. Him fi just go and enjoy himself. Weh unu deh pon, wah gwaan? Welcome back forward to the channel, yuh see it. And yuh done know, do we go live, likkle while and man, Mama Queenie deh yah a go and enjoy demself, but yuh done know likkle youth weh name Cash Wayne ever a trouble Dewey, yuh see it. So him send a message to Dewey and a mek Dewey know seh, yo, him see Queenie a stoplight and him point him finger to Queenie and Queenie haffi break di stoplight. So yuh done know, wi nuh too love di negative things still nuh, fam. Mi nuh know weh dem youth deh want still nuh, yuh see it. Yeah man, but Dewey deh yah feel like him fi just chill and just go and enjoy himself, yuh see it. Yeah man, so wi just have da video yah forwarding up, unu can go check out and watch and leave unu comment anything unu think bout it, yuh see mi? So if yuh new round here, just memba fi like, comment and share and subscribe to di TV for future upload. And yuh memba fi follow wi on Instagram at Sandy and Bones TV, yuh see mi? Nah, bwoy, to yuh thing right now, yuh know. I want to, mi nah go sell nobody. Bwoy, but if a bwoy go, if yuh nuh know, I want to, mi go work 9 to 5 fi him, man. Know that inna real life. And fi Queen too, know that. She deh a Jamaica right now. One a unu just like how yuh call mi phone a tell mi bout, oh, you, mi just see Queen and mi just point mi finger and mama fi broke his stoplight inna pussy. Try that fuck. Yeah, dem can't do nothing. Do it. He took off a cliff right now fi Queen. 'Cause Queen a seh you live life. And life a live with the bill. 'Cause nice, mi nice, and nuh want mi get mi, if yuh never get mi too nice, yuh see. A trouble over this. How much number deh? So one, two, three, four. Eh? A bumboclaat seven number over here, yeah. So unu don't fuck right now, mi nice. Big up di Queen, one Queen weh big up Odette, 'cause one Odette bad this. Do it. Bwoy feel like him can run up on all mi mother. Thing him can do, a tell mi go suck mi mother, yuh know. Yuh hear that? And yuh can't run up on mi mother, no time. Mi never run up on mi mother, and think is a cup, mi a go blood this. No, dog. Dwayne! Yo. Did you listen? Wah gwaan? It nuh matter, baby. A progress to seh. It doesn't matter. A progress right now, baby girl. Seh if a bwoy feel like him can fuck up man, make him run inna truck. And wi nuh afraid fi talk. Do it. Yuh hear that? It's very part of the thing. Wi a tell, wi never tell a lie. When wi tell yuh seh wi a come a foreign, wi a come a bloodclaat foreign, yuh hear? And if wi come a foreign, anything can buss off fi wi, yuh hear that? 'Cause wi nuh deh yah illegally, wi deh yah straight. Yuh know that. Alright. Can you listen? Queen mi a par with, a Queen a wife. So any link easy fi jump off fi wi right now. Yeah. So the blessing. Bless dem a down Jamaica, yuh hear that? Yeah, 'cause nuh want mi hype, mi a go bumboclaat hype. Know that. So mi a go hype show now. And the Queen seh, do it and mi a do it and mi never da hype, yuh know. Mi a go and keep it discreet. But now nuh want mi hype, a go and bloodclaat hype show now. Pussy, unu a get bookings. Right now is a bookings mi soon get, just know that. And anytime mi get bookings, all unu haffi go get delete off a Instagram. Yuh hear that? That mi haffi tell yuh, yuh know what? Queen, big up yuh damn self. Dem can't stop yuh bumboclaat thing, yuh hear? 'Cause you, mi deh right, so mi just deh a go on normal, see mi energy. Do it. Take a shot. Do it. Can you give me a talk, please? Yeah, what you saying, my dear? Listen, baby, you see, all of what happened is a part of life journey. You hear that? What you mean? I saw thing come down and thing already. Stronger, listen. Mi a go England and mi nuh know which way fi turn from which way nuh fi turn. And Father God just guide mi through. Yuh see mi, 'cause Father God dem a guide mi through mother find by mi wife. Tell the pussy dem go suck dem mother now. So all type of game weh dem a play, never da go, it never da go play straight. Just play lean, go suck dem mother. Who dem man? Fuck unu pussy. Unu a talk bout unu have man a Jamaica. Tell dem man beat mi. Hard foot mi deh, pussy, come look fi mi now. I want to them. Bad like mi. But, 'cause if unu feel like unu can run up mi Do it! Right now. Dwayne! Yo, wah gwaan? The live look pretty. Hold on the day. The live look pretty. What's going on over here? Bring them on live. Bring them on live. All right, here we go. Share the live, share the live. At 10 a unu deh. So mi seh when mi come back, mi supposed to see about 100 a unu, yeah? 'Cause the star bumboclaat deh yah. And the queen a talk to unu. Yeah, that one queen wave. Crazy, never lazy. Yuh hear dat? Never tell lie. Oi, come down. One queen. And dem think a dummy queen, a real fucking queen. Waan tell dem. Queen, like dem waan mi talk all a di bumboclaat details dem. Dem waan mi talk inna night yah. Tell dem run up di bumboclaat thing to 10,000 people. And mi talk everything inna night yah if unu want. Run up di live. Share di live, share di live, share di live, share di live, share. A first thing mi come pon dis, a tell unu fi share it, yuh know. Seh share di live, share di live, share di live, share di live, share. When I deh pon TikTok, wah wi seh? Wah wi seh? Wah wi seh? Wah wi seh, Jen? Wah wi seh? Taps and roses. Taps and roses, taps and roses, taps and roses, taps and roses. My team, my team, my team, my team. Wi nuh deh pon dat. Wi deh pon share di live, share di live, share di live. If unu waan hear mi talk tonight, 'cause right now mi nice. Look pon mi eye dem. Yuh see dem red? Yuh see dem? Eh? Right now mi nice now. Fuck. Yuh know dat. Wah yuh mean? Mi enjoy yuhself. Yeah, mi a come out a Wi-Fi now. Mi a mek one small meeting fi see if mi can get one. If mi can get one likkle connection fi Friday, yeah, yuh see mi, 'cause some pussy nah talk nothing, yuh know. Only thing dem a talk, yuh know, shit, yuh know, yuh know. Know dat, 'cause at di end a di day, pussy. Memba, a wi seh, a wi seh wah? Neck look good. A wi mek fi unu neck look good. Pussy. Know dat, unu better dash it, yuh know. 'Cause if unu nuh dash it, as unu post it, mi a go comment pon it, bumbo. Mi a go unblock unu and post it. Know dat. Yuh see all a red shoes, a red and black bloodclaat Clarks, eh? Mi a go bloodclaat comment pon it and seh, pussy. Memba weh yuh get it from, bumbo hole, yuh hear? No bwoy and no gyal cyaan come from internet and tell mi bout who. Memba weh yuh get dat from, yuh know, go suck yuh mother. Mi go pon any bwoy weh mi gi anything, weh a chat up wid, weh him big pussy gyal deh pon internet a chat, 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 shit. And come pon yuh thing and tell yuh seh, memba weh yuh get dat, yuh know. So at di end a di day, tell yuh gyal fi shut di fuck up. Or else I will shut her up my bumboclaat self, yuh hear? Get unu facts straight, bredda. Mi never da lean pon none a unu. See queen deh? See a queen mi da lean pon. Yeah, a queen have every bloodclaat thing inna life. Yuh see mi? Yeah. Code. A waan unu deh pon internet, but mi a carry pussy feelings and mi a dis and mi a, a waan unu. Mi deh a foreign, bredda. Mi been know mi get mi visa before mi kick unu off a blood. Pussy feelings. Hey, gyal, unu a carry cocky feelings. I believe that. Yuh see mi? And looking feelings, 'cause mi never da look unu, yuh know. Yuh see mi? 'Cause mi never waan juk unu. Suck unu mother. Hey, mi seh hard foot, mi done come a bumboclaat foot, mi show unu what time it is again, yuh know. Yeah, 'cause mi a hear bout yuh bredda pussy hole. Suck yuh mother, tell him seh a mi seh dat too. Yuh know, fuck di gyal. Only thing yuh do, a come pon internet and chat, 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 off unu bumboclaat. Dwayne! Run up! Dwayne! Yeah. I want yuh, baby. Let go that now. Come down. I want yuh one queen in ever boy ever bumboclaat fi come lift up yuh bumboclaat. Yeah, man, we know that. Mi lift yuh up now when mi buy fi 250,000, 256,000 now dat. Deh deh how long and mi nuh waan lift yuh. I want yuh know mi lift dat. Mi send di old gringo fi go lift yuh. Do it. No, dat. A matter of fact, before, a matter of fact, di dog done lift yuh up already. Do it. Good. Dat a do it. Dat a do it. Dat a do it. Hey boy, if unu feel like unu can ramp round di queen pussy, 'cause mi know unu deh pon di live, yuh know. Fuck up. Just fuck up. Just $20 alone, bumboclaat. Memba mi tell yuh. Just $20 alone, US dollar, yuh know? Yeah, inna real life. Mommy love you. I know you don't like that, but I gotta talk it. Waan hear some boy feel like mi thing a chatting thing. Eh? Mi thing a chatting thing. Right, if a boy a book mi now, and him not book mi pon mi table, hey boy, a cuss mi, 'cause don't book mi, yuh hear dat? Dat mi a tell yuh, 'cause mi and di queen hot. We trending. Don't worry dat. Anyway yuh go pon di internet, yuh haffi see queen or yuh haffi see king. And di king name Dewey Dan. Yes? A cool energy. Can I speak? Wah gwaan? You love me? Wah gwaan? Mi seh if yuh love mi. We still go on the rigga mi digga, rigga mi dat. Do it. Hello, wait. Eh? Mi ask yuh if yuh love mi. I mean, a whole heap a love, man. I want to love pass 150, man. Yuh know. But then, let mi tell yuh, right now, my mother just call mi and tell mi fi come